John William Money 8 Temmuz 1921'de Yeni Zelanda'nın Wellington şehrinde doğdu. Babası bir doktor, annesi ise öğretmendi. 1943'te Auckland Üniversitesi'nden psikoloji alanında lisans derecesi aldı. 1944'te Amerika Birleşik Devletleri'ne taşınan Money, Harvard Üniversitesi'nde doktora yaptı. Doktora tezini interseks ve transseksüel insanlarla yaptığı çalışmalar üzerine yazdı. 1951'de Johns Hopkins Üniversitesi'ne katılan Money, burada cinsel kimlik ve cinsel davranış üzerine çalışmalar yapmaya başladı. Money bu alandaki çalışmalarıyla dünya çapında ün kazandı. 1960'ların ortalarında cinsel kimlik ve cinsiyet üzerine ilginç ve son derece tartışmalı bir deneye imza attı. Bu deneyin merkezinde David Reimer adında bir çocuk vardı. David Reimer, 22 Ağustos 1965'te Winnipeg, Manitoba'da tek yumurta ikizi erkek çocukların en büyüğü olarak dünyaya geldi. Doğduktan sonra kendisine Bruce, ikizine ise Brian ismi verildi. 6 aylık olduklarında ise ailesi ikiz çocuklarda bir sorun olduğunu ve idrarlarını yaparken sorun yaşadıklarını fark ettiler. Doktorların yaptıkları muayene sonucunda çocuklara fimozis teşhisi konuldu. İkizler 7 aylık olduklarında ameliyat ile sünnet edilmeye karar verildi ve pratisyen hekim Jean Mary ameliyatı o dönem yaygın ve alışılmadık bir yöntem olan elektrokoterizasyon yöntemini kullanarak gerçekleştirdi. Ancak o dönem daha emekleme aşamasında olan bu yöntem David'in cinsel organına tedavi edilemeyecek şekilde zarar vermiş ve cinsel organı tamamen işlevini yitirmişti. İkizi Brian'ın ise ameliyat edilmesinden vazgeçilmiş ve hastalığı kısa süre içerisinde kendiliğinden düzelmişti. Tüm bu olanlardan sonra Reimer ailesi dönemin önde gelen uzmanlarından biri olan John Money'e başvurdu. John William Money'in o yıllarda teorileri yazılı ve görsel basında sık sık eleştiriliyordu. CBC TV kanalının yayınladığı bir programda cinsiyet ile alakalı teorilerinin tartışıldığını ve ağır eleştiriler aldığını gören Money için David Reimer'ı deney olarak kullanmak, kendini kanıtlamak ve teorilerini test etmek için bulunmaz bir fırsattı. Money, cinsel kimliğin doğuştan gelen değil, sonradan öğrenilen bir davranış olduğunu savunuyordu ve David'in bir kız olarak yetiştirilmesi gerektiğini, cinsiyet değiştirme operasyonları ve hormon tedavileriyle kız olarak büyütülmesi gerektiğini önerdi. O dönemler tıbben erkeklik cinsel organındansa kadının cinsel organını yapmak daha kolay ve daha iyi bilinen bir şeydi. Dr. Money, David'in ilerleyen yaşlarda kadın olarak daha mutlu olacağına inanıyordu ve David'in ailesini de kendi inandığı yanlış doğrularıyla ikna etti. Henüz 22 aylıkken ilk ameliyatını olan David'in her iki testisi de alındı. David'in adı ise çocukken verilen Bruce ismine benzerliğinden dolayı Brenda konuldu. Bundan sonra bir dizi ameliyat geçirdi ve Money tarafından her yıl psikolojik terapi seansları gördü. Ta ki 14 yaşına gelene kadar. David babasına erkek olduğunu ve bu zamana kadar da hep erkek hissettiğini söylüyor ve deneyi sonlandırıyorlar. Deney sona erdikten sonra David tıpkı bir kadın gibi gözüküyor ama doğduğu cinsiyet olan erkek gibi hissediyordu. Kanadalı gazeteci ve ayrıca yazar olan John Colapinto'nun 2001 yılında yayınladığı David Reimer'ın biyografisinde John Money ile yapılan psikolojik seans terapileri Money'in çocuklukta cinsel prova oyunu dediği teorisini içeriyordu. Money'in üreme davranışlarının cinsiyetin temelini oluşturduğunu ve bazı hareketlerle çiftleşme oyununun tüm primatlarda cinsel gelişimin önemli rolü olduğunu düşünüyordu. David'in ikiz kardeşi olan Brian, 6 yaşından itibaren cinsel eylemlerde bulunmaya zorlandıklarını ve David'e kadın rolü oynatıldığını söylüyordu. Dr. Money, David'in 4 ayak üzerine çökmesini istiyor ve kardeşi Brian'ın David'in arkasına geçip elini kasık ve kalçasına koyması için zorluyordu. Dr. John Money, birçok farklı şeyleri deneyip uygulamaya devam etmiş ve uygularken ikizlerin birkaç kez de fotoğrafını çekmişti. Çocuklardan herhangi biri direnir veya zorluk çıkarırsa Dr. John Money aşırı derecede sinirleniyordu.
Çocukların ailesinin yanındayken sakin davrandığını söyleyen Brian, yalnız olduklarında ise saldırgan olduğunu söylüyordu. Hem David hem de Brian terapiler nedeniyle hayatının geri kalanında asla unutamayacakları kadar büyük travmalar yaşadılar. David 13 yaşına geldiğinde çok büyük bir depresyon geçiriyor ve intihar girişimleri oluyordu. John Money'i görmek istemiyor ve ailesine onu götürülmesi halinde kendini öldüreceğini söylüyordu. 14 yaşına geldiğinde ise psikiyatristinin tavsiyesi üzerine babası hastalığını ve cinsiyet değiştirme geçmişini anlattı. Bunun üzerine Bruce olarak doğan Brenda adı verilen çocuk tekrar doğduğu cinsiyete döndü. Yani erkek olarak yaşamaya karar verdi ve kendisine David adını verdi. Tekrar bir dizi ameliyat oldu ve hormon tedavileri gördü. Hayatına normal bir insan gibi devam etmeye çalışan David, 1990'da Jane Fontaine ile evlendi ve 3 çocuk evlat edindiler. 1997 yılında Profesör Milton Diamond, doktorların bebeklere benzer şekilde davranılmasından caydırmak için David'i vakasının sonuçlarını kamuoyuna aktarmaya ikna etti. Tüm dünyada bu olay büyük yankı uyandırdı. David hiçbir zaman normal insanlar gibi olamadı. Sadece denedi. Bütün hayatı boyunca bilimsel ve ahlaki olarak temeli olmayan kararlar ve sapkın uygulamalardan dolayı büyük travmalar yaşadı. Bu olayın diğer kurbanı olan ikizi Brian ise aşırı dozdan antidepresan nedeniyle 1 Temmuz 2002'de hayatını kaybetti. Bu olaydan birkaç yıl sonra yani 4 Mayıs 2004'te David, Winnipeg'deki bir marketin otoparkında 38 yaşında kendini başından vurarak hayatına son verdi. Bir takım grupların, derneklerin ve kişilerin ağzından düşmeyen cinsiyet kimliği terimini ortaya atan ilk kişi Dr. John William Money'dir. Aynı zamanda John Money, pedofilinin zararsız bir şey olduğunu savunuyor ve buna inanıyordu. Money, 90'larda bir dergide yayınlanan röportajında ise aynen şunları söylüyor. 20'li veya 30'lu yaşlardaki bir adama yoğun bir şekilde erotik çekim duyan 10 veya 11 yaşındaki bir erkek çocuğunun durumunu görseydim, eğer ilişki tamamen karşılıklıysa ve bağ gerçekten tamamen karşılıklıysa, o zaman bunu patolojik olarak adlandırmazdım. Bu ve bunun gibi videoları izlemek istiyorsanız kanala abone olun. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Soru, görüş ve önerileriniz için yorumlarınızı muhakkak bekliyorum.